owner here who was signing the papers here, just to get understanding, given that she's given the compliance. Mama, thank you for joining us at ENCA. Your tavern is being shut down. There were teenagers that were killed at your tavern. Firstly, maybe explain to your knowledge what happened. Abantwana mama abana 13 bafuna ntoni etavern yakho mama? Kufanele ukuba abantu abagcwele apha kwitavern yakho ngabantwana abancinci. Abantwana abane 13 bhuti abangena apha endlini. Babekho abantwana babangaphandle. Once umntana belapha ngaphandle bahlala baye bakhempisha apha ngaphandle bangangeni pha ngaphakathi. Bathi ngokuyikwila wili ngapha kusebusuku bachova amacango benze ngehlobo kuthiwa benze ngalo. Abangena abantwana abane 13 minutes apha ngaphakathi. Mama, abantu abaswelekileyo isininzi sabo bana 13 to 17 bayi 21 bonke bangaphansi kweminyaka yi-18. Uzama uxela uba isininzi sabantu abaphakathi pha ngabantu aba over 18 kodwa kusweleka abantu abayi 21 usithi abangena. Isecurity ziyenze ushona bana abantwana aba over 18 abangena pha ngaphakathi. Abayi 21 aba baswelekileyo basweleke njani mama kwitavern yakho kodwa xa ungena abantu abaphezulu ko-18? Kodwa abangoku ndicela kwiiplans bendingekho kwakuba khona kwalapha mangalamini. So uthini though about what has happened here? Uziva njani ngento kubuhlungu sisi, kubuhlungu kakhulu. Nami ndingumama nayazi nokupheka nomntana wakho. Kubuhlungu akumandanga nawo namazwi othetha kubuhlungu kum. Kubuhlungu inyamanyani. Akumandanga. Izikhalazo zivakalisiwe i-community apha uba ixesha nilibambe lokuvala kuthiwa nivala nango-5 ekuseni. Ndifuna uphendula uba niye kanjani into enjalo yenzeke. Into yenzeka bhuti kuyavalwa apha ngoku. Imoto ezimisa apha ngaphandle zizo ezizikhalisa umculo kuse kuthi gedi. Sixa siphuma thina sikhalaza umculo athi umuntu lala liphumile endlini yakho. Abanye mhlawumbe ngoba lapha eScenery Park ngabezinye area bazokonwaba apha eScenery Park. Neighbors abahlala la ekuhlaleni bathi it's not the first time that teenagers have been coming to your tavern. Sisi nditho ndithi bahlala apha ngaphandle abantwana abangeni pha ngaphakathi. Should you take blame for what's happened? Do you blame yourself for what happened? Uthetha uphendula abantwana ngeqinisekisa security into bana bangeni ngaphakathi but abantwana basolekele ngaphakathi izenze ntoni security before basweleke xa begcina apha ngaphakathi. Kuthi bendingekho ngalamini kwakuba khona so andikwazi uphendula into endingayazi ngoba menza uxoka ke ngoku. Salungiselela into endingekhange ndibe khona uxoka ke ngoku ukuthetha into endiyivileyo. Ubalekile lambuzo ubuzwa icolleague yam uba wena, do you take responsibility, do you take blame for the deaths of the 21 children here? Ewe sikuyiwari abantwana baswelekele kwindawo mna enditya ngayo. Kubika ubuhlungu. Kwindawo mna endingenza ngayo isonke abantwana babhubhele ngaphakathi imiphefumulo emininzi kangakayana iphume pha ngaphakathi akumandanga nakum ubuhlungu. What do you say to the families of the 21 children that have lost their lives? Ndithi ngcisi kubo. Andiyaba mandithina ndithi ngcisi kubo. Okay. That Maseko is the tavern owner of weNyobeni Tavern here in Scenery Park.